King lagyuning igpa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos ay pang mayupaya yang tutu. Mengawa king banwa ampon king labwod. Sasalpantaya na kuman king anak ng buktong, Yesu Kristong ginutamo. Kiglia lalang ng Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasaya utos ng Poncio Pilato, pinakure king krus, meteya, kitkunde at tinipaya king impyernos. Inyang katlunang aldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa. Makaluklok ya wana ng Diyos ipang mayupayang tutu, mukum karing mebye ampon karing menga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king kabatingan ning kasalanan, king pangasublirang mye ding katawan ding sablang tao, ampon king mye alang angga. Amen. Para kareng kapagnasan ning Santo Papa. Ipami aatyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintwan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami iring sala mi kaya ka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, antimohing sanya ng ligaya ibad king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryo king ligaya, ipangasubli ng mebye ning Ginoo. Ipami aatyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintwan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami iring sala mi kaya ka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan kakaring sablang babae,
at huwad niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaytas na banwa ng Ginoo. Ipami aadyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintwan ing lub mo, kaya disulip ang tibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami iring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimu kaking grasya, ing Ginoong Diyos at yuke ka, nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niyo pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo,
Ang timuhing sanya ng ligaya ibad king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ing katlong misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ipami aatsubanwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintuan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya ibad king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ing kapat na misteryo king ligaya, ing pangadala na banwa ning Birhen Maria. Ipami aatyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintuan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos,
ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya ibad king kamumulan, ngayon kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria. Ipami aatyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintwa ning lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami iring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Yesus.
Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, ding anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Bapo Reyna, hindong mamakalulu, be ampon yumo, mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikang ausan mi, iking pepalakwan a anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong ke mga tatangis kay ni king karinan ning luwa. Nga mo na Reyna, patulunan mi, baliktan mo kami karing matamong mapamakalulu, amponong mapupus, pangalako mo ke tisulip, pakit meke kami Jesus, abungang masampat ning atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos, baming pangain tuliran na bangnan, ipangako ning ginutang Heso Kristo. Diyos ming malugod, ampat ing buktong mong anak, king biyena, kamatayan at pangasublinang mebye. Pekikitan na kaya kami, ingablas ning biye alanganga. Daptan mo sapo king pauli ning pamigaga na kami karing misteryos ning kasantu-santusan a rosaryo ning Birhen Maria. Tuldan ming kamtan ing pangakura. Alang-alang king mesabi ng Heso Kristong ginumi at anak mong mabibye at mag-ari kambemo ilan ning Espiritu Santo, manggama king mangga. Amen. King lagyo ning Ipa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen.